Samo ne idi u travu. Taj se ne čuje uopće. Did you flip? Šta je bilo? Zvuk. Jaj. Huh? Pilot's mom. Sad snimam. Samo nemoj disarm, pritisni to. Maybe it was hope. I saw one fire. Blizu meni. Isto Đuko gleda. Iza tamo. Đuko gleda, sad to leti. Ja. Aha, en opet. Zašto si debitao? Šta je to? Čekaj. Nešto ko da je upalo unutra. I know and I don't know why.